Малавгадсь ламбамсто сюкоронь покш чись, конанень истя жо мерить евреень Инечи. Попонь покштнэ ды койс тонавтыцятне пельсть ломантнень эйстэ. Секскак вешнесть, кода маштомс Иисусонь. Ды вана Сатанась совась Иудас, конанень мерильть Искариот. Сон ульнесь кемгавтово тонавтницятнень ютксто вейкесь. Сон сась попонь покштнэнень ды Пазонь кудонь ваныця прявтнэнень. Сынь эсь ютковаст кортнесть ды прасть ве лувс теде, кода Иуда максы кедезэст Иисусонь. Весе сынь кенярдозевсть ды алтасть Иуданень ярмакт. Иуда макссь вал ды кармась вешнеме ён шка ломатнеде салава миемс сынест Иисусонь. Сась ламбамсто сюкоронь покшчинь се чись, зярдо эрявсь печкемс инечинь вирез. Иисус кучинзе Петрань ды Иоаннонь ды кармавтсь тенст: Азёдо, анокстадо минек туртов инечинь ярсамо. Сынь кевкстизь сонзэ: Косо мерят миненек анокстамс? Иисус мерсь тенст: Вана ош совамсто каршонк понги кукшинсэ ведень кандыця цёра. Моледе мельганзо кудонтень, козонь сон сови. Мереде кудонь азоронтень: Тонавтыцясь кевкстни тонь, косо нупалесь, конаньсэ монень тонавтницян марто ярсамс инечинь ярсамодонть. Сон невти тенк вере нупаль, покш, ацазь, тосо анокстадояк. Тонавтницятне тусть, ды весемесь лиссь истя, кода мерекшнесь тенст Иисус. Сынь анокстасть инечинь ярсамо. Зярдо весе аноколь, Иисус озась столь экшс, ды сонзэ марто кемгавтово апостолтнэяк. Сон мерсь тенст: Вай, монь ульнесь покш мелем ярсамс мартонк те инечинь ярсамодонть, пиштемадон, майсемадон икеле. Эдь кортан тенк, теде мейле мон а карман ярснеме инечинь ярсамо пельде, се шкас, зярс а топавтови сонзэ смустезэ Пазонь Инязорксчисэнть. Иисус саизе кеченть ды Пазонтень сюкпрянь ёвтазь, мерсь: Саинк сонзэ ды явшинк эсенк юткова. Кортан тенк, теде мейле мон а карман симеме винаумарень винадо се шкас, зярс а сы Пазонь Инязорксчись. Сон сайсь кши, таго ёвтась Пазонтень сюкпря, синтризе ды явшизе кшинть апостолтнэнь ланга истямо вал марто: Те монь рунгом, кона тынк кисэ максови. Истя тейниде мелезэнк монь ледстнемга. Чокшнень ярсамодонть мейле Иисус саизе кеченть ды мерсь: Те кечесь Пазонть марто од вейсэнь лув. Сон кемекстави монь верьсэ, кона валови тынк кисэ. Ды вана ней монь миицянь кедеськак монь кеденть марто аштить вейке столь лангсо. Нама, ломантнень цёрась туи эрямостонть истя, кода ёвтазель икеле, ансяк кодамо зыян пры се ломаненть лангс, кона сонзэ мисы. Тонавтницятне кармасть кевкстнеме вейкест-вейкест, кие сынст ютксто истямось, кона тень тейсы. Мейле тонавтницятне юткова спорязевсть, кие сынст эйстэ весемеде покшось. Сестэ Иисус кортась тенст: Инязортнэ аштить азорокс эсест раськетнень лангсо. Прявтнэ кармавтыть ловомо эсь пряст паронь теицякс. Тынк ютксо илязо уле истя. Мекевланг, тынк ютксо весемеде покшось улезэ прок весемеде вишкине, ды се, кона прявт, улезэ прок важо. Конась кавтотнень ютксто седе покшось? Стольэкшсэ аштицясь эли мельганзо якицясь? Нама, стольэкшсэ аштицясь. Ялатеке, мон тынк ютксо прок мельганк якиця. Ансяк тынь цидярдыде мартон ютамо весе монь стака читнень пачк. Ды секскак мон максан тыненк инязорксчи, кода монь Тетям максызе сонзэ монень. Сестэ тынь карматадо монь инязорксчисэнть ярсамо, симеме монь стольэкшсэ, ды карматадо улеме Израилень кемгавтово буйтнень лангсо прявтокс судиякс. Ды Азорось мерсь: Симон, Симон, вант, Сатанантень максозель варчавтомс тынк, сувтнемс тынк, кода товзюронть. Ялатеке мон ознынь тонь кисэ, Симон, кемемат а ёмавтомань кисэ. Ды мейле, зярдо мекев велявтат монень, кемекстак эсеть малавикстнэнь кемемаст. Петра каршонзо мерсь: Азоро, тонь марто мон анокан молеме натой пекстамо кудос, ды куломаскак. Иисус мерсь: Кортан теть, Петра, течи атякшось а кенери моразевемеяк, кода тон колмоксть тейсак прят монь асодыцякс. Иисус кевкстинзе тонавтницянзо: Зярдо мон тынк кучнидизь ярмактомо, канстомо, карсемапельтеме, ульнекшнесь мезеньгак арасьчинк? Арасель, ёвтась сынь тень каршо. Ансяк ней, бути улить ярмаконк, саинк сынст, саиде кансткак, ды бути тынк арась торонк, миинк ланга оршамонк ды рамадо торо. Кортан тенк, мезе ёвтазель монь эйстэ, сонзэ ловить зыянонь теицякс. Те сёрмадовксось курок топавтови. Ды весе монь эйстэ ёвтазесь ней топавтови. Азоро, кортасть тонавтницятне, вана тесэ кавто торонок. Иисус мерсь каршозост: Саты теде. Иисус лиссь ошсто, ды кода свал, мольсь ойумарькс пандонтень. Сонзэ мельга мольсть тонавтницянзояк. Тов сась, сон мерсь сыненст: Ознодо, аволиде понго снартнемас, варчавтнемас. Сонсь тусь тонавтницятнеде колоньгеменьшка эскельксэнь тарка ве пелев, прась кумажа лангс ды ознось: Тетяй, улиндеряй мелеть, саик те пиштемань кеченть монь кедстэ. Ансяк топавтовозо тонь мелеть, аволь монсесь. Те шкане валгсь менельстэ сонензэ ангел ды кемекстась сонзэ оймензэ. Седей сэредьксэнть пачк Иисус седеяк пек ознось. Ливезезэ, прок верень петнявкст, потердсь мода лангс. Озномадо мейле Иисус стясь, сась тонавтницянзо ваксс ды муинзе сынст удыцякс, ризкссэ нусмакавтозекс. Мекс тынь удотадо? Стядо ды ознодо, аволиде понго снартнемас, варчавтнемас, пшкадсь сон. Зярдо сон теде кортась, малазост састь ламо ломанть, конатнень ветясь Иуда, кемгавтовотнень ютксто вейкесь. Сон шаштсь Иисусонь ваксс паламонзо. Эдь сон икелев кортась мартост тешкстэнть: Конань мон паласа, се сон. Иисус кевкстизе: Иуда, паламосо нать мият ломатнень цёранть? Сестэ тонавтницятне, конат ульнесть Иисусонь перька, чарькодизь, ков моли тевесь, ды мерсть тензэ: Азоро, паряк нолдамс тевс торотнень? Ды вейкесь эйстэст рештизе попонь прявтонть важонть ды керизе вить пилензэ. Саты, лоткадо, пшкадсь Иисус. Ды токизе важонть пиленть, тона шумбралгадсь. Мейле Иисус мерсь попонь покштнэнень, Пазонь кудонь ванстыцянь ды раськень прявтнэнень, конат састь сонзэ кундамо: Мекс тынь сыде монь саеме торо ды цётмар марто, теке салыця машниця мельга? Эрьва чистэ мон мартонк ульнинь Пазонь кудосо. Мекс сестэ тынь эзимизь токше? Ней вана тынк шкась, чопода виень азорксчись. Сынь сюлмизь Иисусонь ды ветизь Сонзэ попонь прявтонь кудос. Васоло ве ёно мольсь мельгаст Петра. Кудонь пирявксонть куншкасо кирвазсь толбандя. Пурнавозтне ойсесть сонзэ перька, Петраяк озась сынст юткс. Толонь валдосонть неизе Петрань ве важо ава. Сон пштистэ варштась лангозонзо ды мерсь: Те ломанеськак ульнесь сонзэ марто. Петра каизе прянзо сонзэ эйстэ ды мерсь авантень: Арась, а содаса мон сонзэ. Аламо шкань ютазь, лия ломань неизе Петрань ды мерсь: Тонгак сынст ютксто. Арась, ялгай, мерсь Петра. Часошкань ютазь, таго кие-бути кармась кортамо: Алкукс, те ломанеськак ульнесь сонзэ марто, эдь сон Галилеянь эриця. Петра тень каршо мерсь: А содан, ялгай, мезде тон кортат? Петра эзизе прядо кортамонзояк, кода моразевсь атякшось. Сестэ азорось велявтсь Петрань ёнов ды варштась лангозонзо. Петрань мельс ледсь азоронть валтнэ. Атякшось а кенери моразевемеяк, кода тон колмоксть прят каясак монь эйстэ. Петра лиссь ушов ды кармась риксэ авардеме. Иисусонь ваныцятне кармасть пеедькшнеме сонзэ лангсо ды чавомонзо. Сынь сюлмизь Иисусонь сельмензэ, чавсть сонзэ чама ланга ды вешсть пельдензэ. Икелепелев содыця, ёвтык, кие тонь риштитинзеть? Ды ёртнесть лангозонзо ламо лия покордамот. Валске марто, чинть лисемстэ, раськень прявтнэ, попонь покштнэ ды койс тонавтыцятне пурнавсть ине промксос. Сынст икелев ветизь Иисусонь. Улиндерят тон, Пазонь кучовт идицясь, ёвтак теде миненек. Вешсть пельдензэ. Иисус каршост мерсь: Бути мон ёвтан тыненк, тынь а кемсамизь. Бути мон карман кевкстнеменк, тынь а ёвтатадо каршо вал монень, ды а нолдасамизь. Течинь чистэ саизь, ломатнень цёрась карми озадо аштеме весемень кирди Пазонть вить ёно. Сестэ сынь весе рангстазевсть: Тон, Пазонь цёра? Сон каршост мерсь: Те тынь истя кортатадо. Сестэ сынь кортнесть: Мезекс миненек лият та-кодат кемекстамот? Минь эсь пилесэнек маринек тень сонзэ кургсто.